Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tsoom me niam tsev sawv daws txhua leej txhua tus, lawv tu siab tag npaum no cas yuav tsis txawj los ua lub neej rau tiam neej no. Es niam yuav thov ntawv los ua ib tug me ntxhais poj niam, es yus niam muaj peev xwm npaum li twg los yus niam tsis yog ib leeg tub lawm, es yus niam sau siab sau ntsws mus ua lub neej nrog luag nyob. Thaum luag xav hlub ces hlub, thaum luag xav cem ces cem, thaum luag xav tsuj ces tsuj lawm, tu siab tshaj plaws li. Peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus, kuv xav hais tias ntshe yuav luag ib nrab ntau. Cov uas tau lub neej lwj siab lwj ntsws, raug tus txiv tsim txom, raug tus txiv tsis hlub, raug tus txiv caij tsuj, tu siab kawg nkaus lawm. Kuv muab hais zaj kwv txhiaj no rau peb, peb tej me nyuam kheev lam zoo li pluas zaub pluas mov, peb muab noj ua ib khaw. Es ntshe peb yuav khiav ntsuag mus ua hluas nkauj, es ntshe yuav nrauj ncua lub niag ntiaj teb no, cov niag txiv neej no yus yuav tsis ntshaw lawm os lawm. Tu siab kawg nkaus li os. Kuv muab hais zaj kwv txhiaj no rau peb cov niam tsev sawv daws cov uas lub neej lwj lwj siab nawb, es nej ho tuaj pab kuv mloog thiab os lawm. Tsis hais rau koj tsis hais rau kuv, muab hais rau peb sawv daws cov lub neej lwj lwj siab li ntawd, es nej sawv daws tuaj pab kuv mloog thiab nawb yom. Ua cas xyoo no tus mog me Hmoob muaj nkaus xwb cas tu siab ua lawm luag no tsis yog leej niam leej txiv ib leeg tub los tuag leej niam leej txiv tu nce dab es muaj peev xwm ua lawm luag. Cas khwv tau teeb tes nyiam txiag yuav tau tsheb toom tsheb hlau zoo tuaj nrog luag tsa los thiaj li xav tias tsis ua nyab los ne tsis yog leej niam leej txiv ib leeg tub tsa muaj. Ib hnub twg me ntxhais nkaus xwb nyob tsis muaj qhua tuag tsis muaj dab es thiaj ua lawm niam. Ib siab ntim ntuag ces txias zam mus ua nyab es nim ru siab lawm ntus ntev mus tias luag qhua teeb luag dab es muab yus leej niam leej txiv tso plhuav rau ntuj tsu liaj tuaj. Teb tom qab es mus ua lub neej rau siab lawm ntsuj ntsog khwv es muaj tub lawm muaj ntxhais zoo muab nyab los cas leej tub lawm leej rooj tsis hlub ua luaj li ua zam ces mus tuaj. Ua ntxeev tab me ntxhais nkaus xwb mloog siab lwm tas ua khaub hlab es chim siab ua lawm luag. No kheev lam tias yus tes tub me ntxhais zoo li tes zaub los tes mov ces cia yus muab sau zog no ua ib plab es ntshe khiav ntsum mus ua nkaus nrab ces ntshe yuav nto phib niam txiv tshom cuag yuav tsis tu lab na. Vim cas tu siab ua Yaj, ib tsoom me ntxhais ncaum xwb os, cas niam tu siab tag lawm luag no. Ces txiam zaj ces ua nyab lawm zog rau tag nrho los nej tsis muaj hmoo. Nej mus xuas tau leej tub lawm leej rooj niag siab nyoog no ces twb tsis pab ib qho. Khwv los nej tsis pab lawm tuaj mus khwv ib hnub leej tub rooj ces yus nej xav tias phem thiab zoo los leej los pib lub neej thaum hluas ces cia yus yoog, cas nej yoog lub lawm niag ntau lub xyoo los leej tub leej rooj twb tsis pom me ntxhais ncaum xwb txom niag kev zoo. Tu siab tshaj plaws li yuav noj los tsis hais os, muaj mob lawm muaj nkeeg tsis ntau nroo. Nej kev cai kev nyo tias vim yog Hmoob ntxhais ncaum xwb tsis yoog nws thiaj li muaj mob ces kom yus xav zoo ces yus ho thov txim es yus thiaj zoo los es lub neej kev ua neej ces yog zoo li no xwb ces tsis muaj txiv los yus yeej tsis tuag nyoog na. Ib tsoom me ntxhais lawm nkaus seeb os cas nej tu siab tag npaum luag no es ua nyab lawm zog los tag nrho los nej mus tau leej tub lawm leej rooj tsis hlub es nej yuav noj los tsis saib os, yuav muaj mob lawm muaj nkeeg los twb tsis qhuab es nej ces yaj lawm zus ziab tias tos me ntxhais nkaum xwb muaj mob los yog niam ntuj sawv los rau thuv es xav kom zoo ces yuav tau nyoog es saib tus me mob tom mob tau tuaj puas yuav hloov no es yus nej tu siab nruj nrho tias phem thiab zoo los yog txim yog nkawd sib sau tuaj puag thaum ub kom tseem hluas kuv tseem zoo es cia mam ua siab ntev yoog no los nej yoog tau 95 16 xyoo los nej tsis pom me ntxhais nkaum xwb txom niag kev zoo los es nej npau taws thaum twg ces xav noj ces mus tshawb tom yias es xav haus ces mus tshawb zos lawv hauv tsu tuaj tau hauv xyoo es yus muaj mob los yeej tsis saib os, yus muaj nkeeg los nws yeej tsis nroo os es kev txim nkawd kev ua neej yog zoo li no xwb ces peb tsis muaj txim muaj nkawd los peb yeej nyob tau es tsis muaj neeg muab yus cem txhua hmo, tsis muaj neeg muab yus cem lawv txhua xyoo na. Ib tsoom me ntxhais nkaum xwb os.